Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to channel Pinang di Balado. Hari ini masih bersama kami, Alfis Walida. Rian Fabrikasi. Video hari ini adalah video parodi Minang episode ke-19. Di episode 19 ko, kami akan membahas, apa bahas, bro? Bahas tentang urang-urang panduto, bro. Ah, ya, tipe-tipe berbohong, nah, bro. Berbohong, betul. Sebelum mulai, jangan lupa kawan-kawan untuk klik like, share, dan subscribe-nyo, dan aktifkan loncengnya agar sanak-sanak ndak ketinggalan video-video baru dari kami, Pinang di Balado. Nio tahu sanak ceritonyo? Tipe ma yang pambohongnyo? Konyo. Konyo, konyo. Amak aneh raso kali lawai panggang amak. Koncik deh, nikmat. Bang, ma sampai kali lawai panggang tang, Bang? Samo koncik goreng dibuek amak tang mah. Ndak tahu, Bang, doh. Nyo lah, tanyo di dapua dek amak tang. Di ma? Dalam songkok. Ado, Bang, makan tu raso, Bang, lah. Tu sia makan, eh? Tahu, Bang, makan lah. Tu di rumahnyo sia lai, amak tu awak duo apak di rumah lah. Tu bon-bon kali lawai panggang, Bang, ni, Bang, lah. Bang makan, ya, Bang, jujur lah. Senek. Bon koncik, koncik goreng ya, lu, ah. Senek makan. Lawai panggang duo ikua tingga dari tadi. Pi, iyo duo ikua nan buek dek amaknyo. Koncik lu tigo ikuanyo. Iyo, iyo tigo ikuanyo. Itu Bang makan sado. Eh, tu kan makan aja, Bang, deh. Bang, apo je tadi? Bang, Bang, Bang. Ado nampak piti 10 ribu latak di atas speaker, ya, Bang? Piti 10 ribu di atas speaker? Iyo, tadi latak piti 10 ribu di atas speaker, Bang, 10 ribu. Ado es. Bali es. Bang, es. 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 Eh, piti ado deh. Tunggu lu, Bang. Wih, ado piti. Cik ngingik dah lu. Iyo deh, ado speaker tadi nak. Sabananyo iyo, Bang. Kan pulang tadi tu, matan piti-piti speaker, lalu. Amak tadi buek apo? Kali lawai panggang samo koncik, koncik lawai panggang. Sudah, makan, sudah. Bang, hah? Piti nan 10 ribu patang tu, iyo, Bang, ambiak kiro ya. Amak ngecek patang. Sembarang tu. Amak sadang mamasak tu, Abang bali es krim patang kan? Mah, iyo, iyo, Bang. Mado dia nak ambiak tu, dia ambiak. Iyo, Bang, ambiak. Bang bali es krim piti 10 ribu patang rasonyo. Lah, piti 10 ribu tu kan nak cik piti 10 ribu, yo, dulu. Kan di atas speaker, amak ngecek. Tanyolah ka amak dapua ni, nah. Ya, sembarang tu. Iyo, Bang, sembarang ni, Bang. Ajar dia, eh. Wah, ya. Bang, ko baju Bang, Bang, tadi Bang pakai, Bang, ah? Baju ko? Caliak lah baju, dari ukuran caliak, Bang. Ko ada lah. Hah? Mau dipakai kain sarung dah lah. Tanang, Dik, dulu, Dik. Eh, lapang, waduh, baju ko. Baju ko. Ni ndak bajunyo yang lapang ko doh. Badan adiak kan, adiak kini kan rajin lari ini ndak, lari sore kan? Iyo, jogging tiap sore. Kan, olahraga lah rajin lo. Badan nan dulunyo gapuak kini lah mulai babantuak, ah, caliak dado lah mulai six pack lah. Caliak otot, otot kan mulai kalua ko, nah. Iyo, sayo di, lah, iyo lah, ketek badan adiak yang ketek ko dah. Ndak abang dengan abang pakai baju adiak ko doh. Caliak, Bang, eh. Ah. Iyo. Iyo, jauah bana bedanyo kan? Kan? Ah, badan adiak ko yang lah tabantuak kini. Nah, iyo, iyo. Rajin-rajin, tambah rajin-rajin, sulai apo? Baju ko biar untuak abang ini, Dik. Kan lah lapang, Dik, ko. Abang lah, Dik. Mak tahu baju ko untuak abang. Ah, iyo, mak tahu tu, ko kita lain kan? Iyo, apa jadi sih, Bang? Kalau jadi, Dik. Nah, apa iya, Dik, apa? Ah, nak makan malu. Bilem lamak lah. Undi, oh, bayu lo punyo nak. Siapo ko? Bang. Aduh. Baa kok patang baru isi pakai nelpon, no? Hah? Cek den ka nelpon santa ko, ndak ado paket cek nyo. Pakai telepon? Iyo, patang sak isi dulu. Bara jam tu? Paket yang sapo, yang 1200 minik. Namuah, Bang, sia lah makai, HP talatak di tang di kamarnyo. Nah. Awak pai karajo tang. Sia makai kalau amak, amak ndak pandai pakai HP tu. Itu sia lah tu. Manjadi. Bang, mahal, Bang. Hoi. Bang. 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 Hah? Abang ado utang 1000 ko, tahun patang nak, alun bayia-bayia lai, lah tahun patang, lah tahun kini lah satahun lah. 1000 yo? Yo, 1000. Eh, ingat tadi? Halo. Iyo, sadang di rumah. Ah, jadi, jadi, jadi. Bilo-bilo je lah awak apo ni? Bilo je lah awak sobok. Ah, yuk. Di mana batukar lah? Oh, tu memang lamak. Eh, Bang, apo tadi, mah? Piti 1000 tadi, mah? 1000. Eh, kau dah mantap, kau dah mantap deh. Halo. Eh, siapa? Iyo, nak do, di rumah sajo. Di, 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 di. Bang, ya, piti tadi, ah. Sadang nelpon, mah, beko lah, mah, piti, piti 1000. Indak, ado adiak awak di situ. Piti 1000 tadi baconyo. 2 juta, nanti 2 juta nanti. 2 juta satu lah nanti, Bang. Tenang lah. Indak, ado adiak awak. Di ma kawan bini ko? Iyo, iyo. Nah, mati deh. Bang. Alah, eh. Itu dia. Piti satu. Jadi ngapain ya? Minta telepon. Halo. Latihan deh. Bang. Hah? Lah saminggu lo, ah. Oh, iyo, nak kini mah, nak? Iyo, lah saminggu lah. Lah bara lamo, Bang, utang, Bang? Piti, Bang, tadi dibawo lo dek apo, Kati, ah? Iko sore lah, Bang, ah. Iyolah, lah sore lo, Dek. Wah, Bang, dijanjinyo saminggu. Saminggu lah tibo lah, saminggu siko. Sore cek anak lu ado. Eh, alah, ya abang kalera yo, Pak, den mah. Butuh gadang. Wak, ah, bisuak jan lupo, ah. Wak syuting bisuak, ah. Oh, iyo nak, Parmin, eh? 20, ah. Parmin 20 lah, eh? 20 lah, eh? Alah, iyo, jadi jam bara tu? Pagi. Jam 10 lah. Ah, jam 10 lah. Di tampek tongkrongan, kan? Tampek tongkrongan. Aman aja. Oh. Biasonyo jam 10 tu dah lah. Jam 10 aku, kok awak langsung attack mah. Oh, langsung ambiak? Awak ambiak duo video. Oh, lah, jadi, jadi. Jam 10 lah, kita duo tu, ah. Awak harus siap. Aman, video. Aman. Ah. Syuting. Syuting parodi Minang. Ah, sapuak ni. Aduh. Ah, sapuak tadi kah. Pon nasi lu. Halo. Buah. Eh, lah, syuting lai. Iyo, iyo. Ni, ande. Lah di tongkrongan tu. Den lah di, buah. Skema. Iyo lah, tunggu sinan, OTW. OTW kini ka sinan. Lah, tunggu sinan, yo. Eh, tunggu ah, jalan mulai lah. Namo ni sapuak si Bon, suai lah lu. Nah, beko tiga take lah kan. Nah, diambiak opening siko, closing sekalian siko lah beko. Yap, nah, kamera ambiak lah. Andik-andik sajadi nyanyi. Capek lah, aku lah jam bara lagi ko, ha. Iyo, iko lah OTW, ha. Ha, sakacang tu angin ndak yo tarang, ha? Ado lah ni, oh. Ha. Ha, ado, ado tarang tu. Oh. Ayo. Sadang tondang. Kami sadang di apo, di jalan mano, ado oto banyak, oto banyak, sadang dah kancang angin lah. Lihat ha. Ah, iyolah, iyolah, iyolah. Capek deh, Bang. Ah. Oke, sanak, itu tadi video dari kami Pinang di Baladuo. Jadi, sanak-sanak, untuk apo yang bisa awak ambiak hari ini adalah dengan berbohong sekecil apapun, sekecil apapun, dengan cara apapun, yang berbohong tu tetap namonyo berbohong. Yo, tetap badoso. Tetap badoso. Dan yang badoso tu tetap akan badoso. Iya. Jadi, hindarilah hal-hal kecil seperti ini. Dan iko ko hanya semata-mata hanya untuk hiburan, untuk galak-galak sajo, sanak. Galak-galak sajo, sanak. Bukan berarti untuk dipraktekkan di dunia nyata. Iya, iya. Untuk galak-galak, ndak paralu sanak tiru. Untuk galak-galak sajo. Nah, sekian dari kami. Pinang di Baladuo. Jan lupo like, share, dan subscribe-nyo. Itu nan paling paralu, sanak, supaya kami semakin semangat untuk membuat video-video selanjutnya. Yo. Sekian dari kami dulu, ya. Pinang di Baladuo dulu, ya. Hai, ciao. Iya, hancur. Ka jadi caci Rolling. Atau jadi nago, piliahlah. And dari kini action. Bueklah keputusan dalam hiduik. Sabalun matoari tabanam, malam pun larut. Sakali ombak datang badabuak, tapi yang harus barubah. Baragu kapalo di galanggang atau pulang ka rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa sembahyang lima waktu. Bismillahirrahmanirrahim. Allah pasti akan manjamin. Sia nan basungguah-sungguah pasti akan berhasil. Panen sambilan balik. Wadah di tangah halaman, bikin luak jo ampek kaki. Tunggu. Panen ka sambilan balik. Jangan lupa like, share, dan subscribe-nyo supaya kami lebih semangat untuk membuat video-video selanjutnya. Kami akan kembali setelah siap buat garis. Kini den jauah, iduik den bamandi paluah, bakarajo sampai OTW base camp, base camp, base camp syuting hari ini di Pek Padang Mall. 3 hari Juni kalau ndak salah. Insya Allah akan tayang minggu depan, Sabtu depan. Nantikan terus video kami. Dah. Nanti balik dia, Bok. Ka jadi caciang atau jadi nago.